Thei minute isi isi angbong si pajutkokpo. La minute hini angbong neli pajutji aphansi bor-ipo. Kechengsi alam keningje nangji abangke, kechengsi abangke ilitum asar J.I. Kathar henlo non kevangji MP a-candidate lo. Nanglitum kepahai aphan chisi do ma? Lasi alangli henlo kevangji parliament election along ke itum Delhi along toijunvek nangpo. Lapulo tangte itum akesung pen ajokonpo. Lapen alangli aphan rat atum aning kachethe ke ahok alam kethan apot, constitution alam kethan apot, lapen alangli kaike rat aphan kemesen atovar kejapon pusi pini APHLC amuluk ke-ongchot. Pini Kursing Timung ajoine kali, Rajen Timung ajoine kali, Sarki Rongphar ajoine kali, lake itum asar J.I. Kathar kemesen Sixth Schedule alam kethan apotsi pini Karbi Anglong arat ta kachintu lake. Labangsi itum ning chini nangji. Lapen labangso penang atum ke J.I. Kathar ke lake chepaira si pu aphan kali lake. J.I. Kathar sir ke lahai ke matha masi mathathe. Lahai alam kaningje ke lake RSS Bongo Sena atum. Hala Bongo Sena atum aphan itum pangthek nangji itum. RSS Bongo Sena aphan itum pangthek nang aphan ke. Karbi Anglong ta, Karbi Anglong ta Bongo Sena do. Bongo Sena ri pulo tangte bang phlikre bang nerkep ke Karbi side lo ke Bongo Sena. Lasi Bongo Sena pen itum kachere abang itum akenangsot lo. Non kevangji MP election, itum asar aphan akeng athum nunji atum dopik. Halabangso akeng itum aphan itum pangthek nangji don abangke. La jong itum pangthek thek lo tangte kevangji MP election itum asar J.I. Kathar haivekpo, lapen Central Committee, Team APHLC kekroi abang pu henlo, AK ahok APHLC pusi itum rat atum ta ahok nangji. Team APHLC, Team APHLC pen keklem kedam abangphu atum henlo, ahok APHLC, ahok ke aphan karjap aparty lo pule dak itum hoksi, itum rat atum ta chini hokpon nangji. La alam tangsi neli pajut-iklo, kardom. Choro parlo, itum organizing secretary itum mong sahab pen ajok ta. Bethek pen sita mesen alam kethanpon apot. Lasi non abangke, ji dokdok lo jo. LA pen pina apotsi Diphu LA. Lasi neli damai chari rong.